Nah gitu. Sip. Ini kayak udah pernah ngeliat video di YouTube ya? Iya. Udah jalan gitu. Jadi agak tegap. Jadi senderan ke tembok tadi itu dilakukan gerakan ini udah cukup. Gitu. Turun lagi, kiri, kanan. Nah. Kanan masih sakit? Enggak. Kalau tangannya diginiin enggak sakit. Enggak sakit. Alhamdulillah. Keluhannya tadi apa? Perih, kalau berdiri kan suka perih. Kalau batuk tuh kan kalau suka hernia ya? Iya. Sekarang gimana? Ya udah, alhamdulillah Mas nih. Tapi tadi titik Tapi udah nggak ada. Amin. Udah nggak ada, alhamdulillah. Gitu. Coba tiduran lagi Pak. Dirasain juga. Nah, terus. Nggak ada. Tadi ya segini, kurang lebih seginian. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggak ada.